We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you Hola amigos, hi friends, Feliz Navidad y Próspero Año Nuevo. Merry Christmas and a Happy New Year from the SpanLingua family. I hope you're enjoying your holidays so far, and while you're in the holiday spirit, I want to help you out with some vocabulary to help you spread some Christmas cheer. In Spanish, of course. Vámonos, let's go! La Navidad. La Navidad. La Navidad. Christmas. La Nochebuena. La Nochebuena. La Nochebuena. Christmas Eve. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Merry Christmas. El Año Nuevo. El Año Nuevo. El Año Nuevo. New Year. La Noche Vieja. La Noche Vieja. La Noche Vieja. New Year's Eve. Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo. Happy New Year. Los brindos. Los brindos. Los brindos. Cheers. El Niño Jesús. El Niño Jesús. El Niño Jesús. Baby Jesus. La Virgen María. La Virgen María. La Virgen María. The Virgin Mary. San José. San José. San José. Joseph. Los tres Reyes Magos. Los tres Reyes Magos. Los tres Reyes Magos. The three wise men. El burro. El burro. El burro. Donkey. La estrella. La estrella. La estrella. Star. Papá Noel. Papá Noel. Papá Noel. Santa Claus. Los renos. Los renos. Los renos. Reindeers. El Rodolfo. El Rodolfo. El Rodolfo. Rudolph. El trineo. El trineo. El trineo. Sleigh. Los elfos. Los elfos. Los elfos. Elves. La chimenea. La chimenea. La chimenea. Chimney. El jamón. El jamón. El jamón. Ham. El bastón de caramelo. El bastón de caramelo. El bastón de caramelo. Candy cane. El hombre de jengibre. El hombre de
jengibre, el hombre de jengibre. Gingerbread man, la casa de jengibre, la casa de jengibre, la casa de jengibre. Gingerbread house, las galletas, las galletas, las galletas. Cookies, la leche, la leche, la leche. Milk. If you enjoyed this lesson and you're interested in learning Spanish, like the video, subscribe, and leave a comment below if you have any questions or suggestions. I would love to hear from you. And remember, whether at work, school, or play, learn Spanish the SpanLingua way. Until next time, hasta luego!